Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora sonde ibá óilde GKS Real. Acá gorí onora beggún bála asó buli hoór. Israel edde Folostin abar zuddó cúru ói giyói. 7 October binna sóore háro sówa bade Israelor héçe sairon bazi zagói. Ze thaimor mazé beci sá manúic gúmot táke. Israelor héçe beca beci roket ókkol foredde endilla dahá zar. Israelor hoó mutafek 2200 foijjonto roket mara giyé en hoiyé. Kintu Hamasor dawa mutafek 5000 foijjonto roket añára maijjí en hoiyé. Israelor hañsé ekkán Iron Dome system asé, zibá zoriya niki roket ókkol aiyé dé híinoré háwar uore boiyaror mazé fúçaiyóre destroy gorí feli fare, nizor decóre hefazot goríbolla buliyóre. Kintu 20 minitor bútore 5000 foijjonto roket zettór mazé launch goijjé, Iron Dome system zeggúa niki asé, íba dó fail ói giyé goi. Folostin edde Israelor mazé zedún niki endilla war ókkol soledde asé, ér bútore beggúnottú aró ibá beci dhoóñr hamla Hamasor torfóttu. Zibá niki Yom Kippur war híbar yad gorái diyé abar. Yar 50 bosór age zaito gile October 1973 mazé Egypt edde ar Syria miliyóre uggúa surprise attack goré Israelor uore. E war íbar nam diyé dé Yom Kippur buli hoiyóre. Ei Hamasor zeggúa niki hamla asé, íba zominottú hamla goijjé, ar endilla fanittú zaiyóre navy hamla goijjé, ar háwarottú hamla goijjé. Ar Gaza edde Israel loiyóre zekkán niki border asé, border báñgiyóre beca beci manúic ókkol Israelor bútore góli giyé goi. Kissú motorsaikil loi giyé. Ar kissú hamla goriya ókkole motor power hand lailor íbar zoriya óttu zaiyóre góille goi. Ar Israelor military base or mazé zaiyóre yó hamla goijjé. Beca beci army ókkol Israelor dóriyóre liyainné Hamase. Beca beci nuksan óiye Israelor. Yar bade zaiyóre Israelor torfóttu juabi hamlar mazé waror declare gorí di félaiye. Israele air strike goijjé Gazar uore. Házar házar nihotto Folostini awam ókkolore nicana banaiye, ítarare mari félaiye, ar zohómi goijjé, building ókkol mari félai diye. Fura waror situation yiánore buzíto gile Israel edde Folostin yar age Middle East mazé accíl. North side ottún Lebanon, North East ottún Syria, East ottún Jordan, ar South East ottún Egypt, West ottún Mediterranean Sea. Israele dunó side ottún Folostinore kobza gorí félaiye, mazé hále Gaza hoóde yián. Gaza yián dui hissá ói giyói Folostin. Ekkán óilde West Bank, ziyán Jordanor eçakottú foijjé, Gaza Strip ziyán niki asé yián Misiror eçakottú foijjé. West Bank ziyán niki asé, Folostini íinore Fateh buli hoóir zeggúa niki party asé, sorkari party, íbaye control goré. Gaza ziyán niki asé, yiánor mazé 25 lak foijjonto musolman asé Folostini, yiánore cúde Hamase control goré. Ítara dunó party bout hotár mazé no bone de endilla yó asé. Duniyar beci sá dec ókkole Hamas hoóde híbare terrorist party buli hoiyóre gone. Héçe bútore Canada, European Union, Israel, Japan, Australia, USA, UK. Ar saidottún ar hodún dece Hamas hoóde híbare terrorist hísafe no gone. Ítarare freedom fighter buli hoó. Dec ín óilde Brazil, China, Egypt, Iran, Norway, Qatar, Russia, Syria ar Turkey. Hamasor zeggúa niki military commander asé Muhammad Deif, íbaye e war íbar nam diyé de Operation Al Aqsa buli hoiyóre. Israelor torfóttun zeggúa juabi hamla asé, íbar nam diyé de Operation Iron Sword buli hoiyóre. Israelor hañsé areggúa shortcutor mazé IDF buli hoó, ítarar zoriya fanittún, ottún, fottí ekkánottún ítara beci strongly re hamla gorí fare de endilla control ítarar asé. Gaza hoóde yiánor mazé beci sá bijili, faní beggún Israelor íntun foóñse, ítarar loi híin bon gorí de félaiye. Israelor Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu íbaye hoiyé dé, "Citizens of Israel, we are at a war." Israelor Defense Minister zeggúa niki asé, íbaye hoódde Hamase dhoóñr golti gorí felaiyé, war ibá añára Israele hámaka zitiyum hoiyé. Israelor hañsé uggúa Mossad buli hoiyóre dhoóñr intelligence agency asé, zibáre niki fura duniyair mazé number one intelligence hísabe gona za. Ítara Falestinor militaryr bútore yó asé, Lebanonor bútore asé, Siriyar bútore, duniyar fottí kuna kunar mazé ítarar ei kúfiya agency híba táke. Ítara dhoóñr dhoóñr ham ókkol goijjé, endilla assassination ókkol goijjé dé asé, mobailor zoriya, karor zoriya. Ei hámla ibár mazé ei Mossad ibá hoçé giyé goi. Israelor navy chief e hoódde, Israeli ókkole fusár gorér, hoçé giyé goi IDF, hoçé giyé goi fulic, ar hoçé giyé goi security ókkol, ar hoçé giyé goi Mossad. Ei intelligence agency Mossad ibár babote investigation ókkol gorá cúru gorí diyé. Ei Gazar mazé edún rocket ókkolor intezam gorédde, maribár plan ókkol gorédde Mossad hoçé giyé goi. Ítara hoikela no fare. Ei Operation Al Aqsa ibá ónor baade Amerikar namuk hala ói giyé goi. Fullán hala bafe Israelor sáñt dibo buli hoiyóre hoi diyé. European Union yó condemn goríbolla buliyóre hoiyé, Israelottún defense, self defense or hók raké buli hoiyé. Iran hoóde híyan hámica Falestin ókkolor fúañti, Hamasor fúañti tíyaiyé dé endilla dahá za. Iranor foreign minister e hoiyé dé, Falestinor torfottún Operation Al Aqsa zibá niki goijjé, ibá self defense hísabe goijjé dé. Bout bosór age lóti tuáñra marat asós Falestinoré. Ijiptor foreign minister e hoiyé dé, añára Saudiya ar Jordan loiyóre hotábattá solair war ibáre rukíbolla buliyóre. Falestinor prime minister zibá niki West Bank or mazé asé, íbaye Fatah zibá leader, self defense or añárattú furafuri hók raké hoiyé. Hodún maincé hoitó saádde Falestinoré ekkubare nisto nabud gorí félo, ekzon uddúa manúic no basé fán, ekkubare safaiye hástittún mithái di félo en hoór. Yíanor mazé ítara kúci yó zahér gorér. Ar dhákottún ar kessú maincé hoódde Israeloré ekkubare dóngco gorí félo, zeno Israel hoiré dec hoóde yían nam nicán uddúa no táke. Kintu bicí afsúsor hotá óiye dé, ziyán niki nihóto civilian ziín niki mara zar, gura gura fuain ókkol, mozlum maa boinain ókkol, gura manúic ókkol, Israelor hékule óile ók, Falestinor hékule óile ók, beggúne zane dé, Israel hoóde ibá endilla bura koum, zedún niki nobi ókkol de feçáiye 2000 foijjonto Israelor hañsé, ítara beggín nobi ókkolor naformani gorí gorí, ítararé bicí Allar dhoóñr azab ókkol accíl dé yían beggíne zane. Ar ítara Falestin hoóde yíanor najayesor torika loiyóre kobza goijjé dé. Aziya Israele mair eggúa háiye mottor fura duniyair beggínottún zoli uçér, fet furi uçér. Eto bosór foijjonto Falestini ola ókkole mair hái hái raiyé dé, honó musolmanor keñcor dawa no óiyo. Duniyair kessú buzonor manúic ókkole hoitó saádde, zodi cé añára Mosjide Al Aqsa yíanoré zodi cé añára basai no fari dé óito gile, Modinaré basanor honó emkan nái. Falestin edde Israel kiyólla bazabazi óiye dé, íinor babote eggúa history hísabe yar age video banai giyé dé asé. Onora zibá ottú dekóra, nise description or mazé link diya zaibo, onora ibá sai faribá. Acá gorí onora buzí faijjó buliyóre video aré ekbar hámaka share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.